osangalatsa kwambiri. Reforms ndithu akuchitika kuno ku Ndende, ndipo tikuchoka ku punitive panopa tikubwera ku reforms. Rehabilitation imene ikuchitika ndithu. Alilemba ndi yawo avala profit yo, ndipo akusanzikana ndi anzawo, iwo amaliza ukaidi wawo lero. Azimayi amenewa ndi costume imene amavina pagule ameneyi, ndipo tikhale tikucheza nawo timve kuti Patrick Lilemba aswana naye modani. Mazitsata Patrick Lilemba mamona ndi mmene akupangira zinthu zindi zokuti amakhala apanga train, sikuti amangodzuka ndi kumapanga zimene zamakhala kuti auzana masete okuti tikavina apa tikachoka guleyo tivine guleyo, ndipo gule wina aliyense amavina kuyambira gule wankulu amene chisamba, manganje, ingoma, komwenso kumpoto kupimbuza amakhala akuonetsa, ndipo zimene zimutha kuzipeza pa YouTube channel ya Malawi Prison Service. Zonsezi zikhala zili available pa channel imene. Zosangalatsatu ena amangona ngati kuti Ndende zathu kumakhala kuti wapanga anthu zinthu zosakhala bwino, koma apa mukuzionera nokha mmene zinthu zimachitikira, ndipo iwowa ndi abale athu andi akatuluka Ndende muno kawalandireni bwino ndipo kakhale nawo bwino, chifukwa chake amakhala kuti ndi anthu osinthika, adziwa malamulo a dziko lino, ndipo amadziwa kuti analakwira malamulo, amakhala kuti avomereze chomwe analakwitsa. Lilemba ndi ameneyo. Munthu ameneyi ndi waluso kwambiri, ndipo ife tikhulupirira kuti akapitiriza zisudzo zake zimene amapangazi. Komanso mukafuna kuti muwabuke anthu akuti akakuyimbireni kapena akasangalatse zochitika pamwambo uliwonse, mutha kubwera kuno ku Blantyre Prison, ndipo muzakumana ndi abwana amene amayang'anira gulu limene.
chilengedwe ndithu chiliko ku Malawi. Anyamata amene waso mchakungu apasa fimu ndipo amapeka nyimbo yokhuzana ndi mwambo umene ukuchitika ku mwambo wanu. Amakonza nyimbo iliyonse amatha kukonza. Gule amene ndi Beni, koma costume imene avala pa isi ya Beni, koma costume ya Beni ali nayo ndipo amaonesa luso